Hagati y'intara ya Rumonge hamwe na province Rumonge, ni kintu cyatangiye kuza imbere y'ikindi? Hagati y'iki? Y'intara ya Rumonge hamwe na province Rumonge, ni cyatangiye kuza imbere y'ikindi? Ico naco noshobora kumenya gose, kuko urabona yuko twe turiko tunyonga ikinga ngaha anye. Nk'ivyo ntitubijamo, ko mu buzi bwa leta naco tuba dusanzwe tuzeyemwe. Wewe uniganwa no guhiga umukiriya wawe gusa, uja hehe aha naha tugende, wumva kuza guhiga amakuru mwe nayo onye usanga bigorana cane. Naco tufise nocishura ko kweri. Warongoye, waramaze gutanga ubutaxi vélo canke ntabwo wari bwatangure? Musanzwe narongoye ubutaxi vélo, naramaze kubutangura. Vyarakoreye kuronka uwuresha uri umutaxi vélo? Kenshi na kenshi benshi wumva ngo umutaxi vélo ngo arabanira, ngo arironka yarushe, urumva ngo riramugora kurekura. Ibintu nk'ivyo uca usanga nyene ari ukurumva udakoresheje wa mutwe, uca usanga kubaka vyakunaniye. Ngo kabisa. Ariko gusese hari ruhande y'intuze ya buno butaxi vélo, niye hangana ryo wifuza gushika, kwifuza kuzoguma nyene umutaxi vélo, canke nawe urafise ahandi hantu wifuza ati je vya byose jewe kose ndifuza kuzoshika ahantu? Jewe kero nipfuza. Burya bazanye burya ikiro c'intuzeye, ikiro c'ifu n'ikiro c'umusenyi hamwe n'ikiro c'amazi, ni kintu kiremeye gusumbya ikindi? Kiro c'umusenyi. Sari bakunzi b'Ishara TV, ndabaramukije muri hose, ndafuriza kuranirwa kugira amahoro y'Imana. Niteka dasanzwe kongera guhura namwe rero mu biganiro. Muri kumwe nanje Reve Phantom kuri microphone, nyuma ya kamera mukaba muri kumwe na Nobert Alfred. Reka nongere ndabashimire cyane mwaba mudukikana imisi yose. Reka ngushimire rero maze kugira subscribe mwishana utarikora kugira ngo ukore kugira ngo uzobe mukurikirana ibiganiro byose bica kuri Ishara TV. Murabona rero uno munsi rero twagendeye, turi kubona turi kwirigara nyene, murabona turi kumwe n'abantu usanzwe bakora umwuga wo kunguruza abantu. Nashaka umwe amanze yidondore. Turi kumwe, murabona ko turi kumwe nabo. Reka uwo turi kumwe amanze yidondore, hama agire ico ashikirije, amanze yidondore, avuga akazina kiwe. Ndakuramukije. Mahoro neza. Meze neza? Cane gose. Ego, burya aba bita bande? Twe turabataxi vélo ngaha ku Mutambara. Ni umutaxi vélo yitwa nde azina? Bayubahe Zebede. Ni Bayubahe Zebede, asanzwe ukorera ngaha ku Mutambara. Ariko Bayubahe Zebede, umuntu yumvise Bayubahe Zebede, hambavu y'ubutaxi vélo nta kandi kazi asanzwe afise akora hambavu yo gukora ubutaxi vélo? Akazi ubu ntuzi ko bugoye, bwarakwancara nyene, ubu kwiyongera agakinga nyene buke buke, rose yo kurya bikaba biheze. Bayubahe, ni ryari watanguye kino gikorwa? Gitanguye kuva ryari? Umwaka uraheze. Umwaka uraheze utanguye kino gikorwa. Bayubahe, ni igiki catumye wumva mu myuga myinshi iriho ngaha, umuntu ashaka ku yaba umumotari canke kunguza abantu canke ibindi n'ibindi, kugira ngo yumvire ati mu myuga yose iriho reka ncagure kuba umutaxi vélo? Kwe kutacaguye kuba wumva ati kwe kutacaguye kuba umurovyi? Kuba ntacaguye kuba umurovyi nuko aho kazi ntakiyumvamo cane. Nshobora kunyonga agakinga kiwanje kaba gakomeye, kaba kagwaye, twese tumva dukomeye, ndose nta ngorane, mbuze ndatana agakinga kaje nkitahira n'amahoro, ata ngorane niwe ndagira za misi yose. Ego, Bayubahe, kuva utanguye kino gikorwa, uratubwiye ko haheze umwaka ukigiyemo, nizahe ntambamyi umaze guhura nazo? Je nta ntambamyi ndahura, uretse ko ari ubukene bw'amafaranga gusa, canke ugasanga abakiriya barabuze, ugasanga wiri uko nyine atani ntuze urose, umuntu agaca yihangana uko nyene. Ego, ushobora gusanga abakiriya barabuze, ugasanga nyene urabuze, ugasanga nyene urabuze nico ushobora gutana mu muryango. Burya Bayubahe, urubatse cyangwa uracyari umusore? Je ndubatse. Urubatse, ufise abana bangahe? So abana babiri n'umugore umwe. Ego, ako kazi kawe kumva uvuze ko ugakora konyene, burya ubona karagaburira abana, kakababeshaho neza, akabeshaho n'umugore, kakabavuza, kakabambika? Ico no bivuga ko iyo umuntu nyene abonye urakeye, Imana niyizigama umuntu, Imana ikuramukishije amahoro bugaca, Imana nimenya ivyo kugaburira ikabeshaho n'umuryango wawe gusa, nta bindi ibisigaye navyo ni buke buke, turi ku kivi naho turaba ukuntu bigenda. Ariko Bayubahe, nimba atari banga, wabuze canke wabuze ushobora kuronka nk'amahera angana gute? Wabuze ugati cyo nukuri nukuri kwa Mungu habavye? Aho no bambeshe kwe, uko hari igihe utaha uko nyene. Ukabura nyene na nayo ushira mu muvugo. Oho, utavyemeraga urataha nyene, nurugira ngo turashwana, ushwanira nde? Urataha nyene data wanje. Ariko abayubahe, hambavu y'intambamyi ko mushobora kubura, ariko nta ntuzi, nta karusho naho urabona kuvuga ati jewe nukuri, jewe bayubahe ndamaze kugura n'akana navuga nti by'ukuri utu n'udufaranga tuvuye mu nyene muri ba taxi bwanjye nisanzwe nikorera. Akarusho karashobora kuboneka rero, usanga ufise nk'akadeni, ugasanga waturose buke buke, ugasanga akadeni wakishuye. Je nka je nayishuye akadeni k'100,000. Kave mu taxi vélo. Mu taxi vélo nyene. Urumva ko Imana iguhaye urakira, kandi iyo ivuze ati banza urindire gatoya, umva ntuyihaririza, byose ni Imana ibikora. Ego, bayubahe, nakahe kajambo ubwira abajene bagwaruka gwanka gukora imyuga, na cyane aba bavuga ati nuko Imana jewe ati umugabo taxi vélo turakengeretse, ati je naho nopfa nkoze naho wogira gute? Naka kajambo babwiraga abayubahe? Ico nobabwira, hajya kirazira kugayo umwuga, yaba umwuga n'umbuya n'umwuga wo gukubura n'umwuga urira kukubeshaho gusa. Kizira kuza kwiba urose akazi ko gukubura, akazi ko kwegeranya utwombo, kiriya kazi kose uvuga ati jaka ndagakora ntuje umutima, nta kibazo ufise, ako n'akazi. Kandi iyo ukabandanije, burya akazi kabi kazana keza. Ariko habavu yo kurangiza, abayubahe, bashaka kunkundira utubazo tuguma tumere nk'abagana nyene burya bazanye burya ikiro c'intuzeye, ikiro c'ifu n'ikiro c'umusenyi hamwe n'ikiro c'amazi, ni kintu kiremeye gusumbya ikindi? Ikiro c'umusenyi. Ikiro c'umusenyi cyo kiremeye. Okay, bayubahe, hagati y'intara ya Rumonge hamwe na province Rumonge, ni kintu cyatangiye kuza imbere y'ikindi? Hagati y'iki? Y'intara ya Rumonge hamwe na province Rumonge, ni cyatangiye kuza imbere y'ikindi? Ico naco ntushobora kumenya gose, kuko urabona yuko twe turiko tunyonga ikinga ngaha anye. Nk'ivyo ntitubijamo, ko mu buzi bwa leta naco tuba dusanzwe tuzeyemwe. Wewe uniganwa no guhiga umukiriya wawe gusa, tuja hehe aha na tugende, wumva kuza guhiga amakuru mwe nayo onye usanga bigorana cane. Caco tufise nocishura ko kweri. Ego, murakoze cyane bayubahe, reka ndagushimira, reka tuyage no. Ego, burya babita abandi? Je banyita Bigirimana Noe. Bigirimana? Noe. No. Ego, Bigirimana, we usanzwe mu taxi vélo. Ego, kano kazi gatanga kuva ryari? Ndakamazemwo umwaka. Ukamaze mu mwaka, uru murubatse? Ndubatse. Ego, ufise abana bangahe? Mfise umwana umwe n'umugore umwe. Warongoye waramaze gutanga ubu taxi vélo canke ntabwo wari bwatangure? Musanzwe narongoye ubu taxi vélo naramaze kubutangura. Vyarakoreye kuronka uwuresha uri mu taxi vélo? Niko nyene, kubera bivana umutwe w'umuntu nyene, birashobora kuba bikunda. Umva, akoresheje imitwe n'ahandi iyo utakoresheje imitwe, kuko tumenyereye benshi abakobwa bavuga ati jewe nuko inama taxi vélo ndonga canke nta muki, umva nashizigira ati none ashobora gusanga harabaye nyene ntambamye nyene, ndavyibaza. Intambamyi zihaba kenshi na kenshi. Benshi wumva ngo umutaxi vélo ngo arabanira, ngo arironka yarushe, urumva ngo riramugora kurekura. Ibintu nk'ivyo uca usanga nyene ari ukurumva udakoresheje wa mutwe, uca usanga kubaka vyakunaniye, gumye uyasohora, ubahereza, nawe uba wakoresheje tuguvu, usanga nyene utwo ikubaka bica bikugora. Ano bane atari. Ego, mu kurangiza, ndagwanda kwibariza gatoyi tuno tubazo. Burya hagati y'ikiro cy'umusenyi n'ikiro c'amazi hamwe n'ikiro c'ubufu, ni kiremeye gusumbya ibindi? Ibisanzwe ikintu kiremereye woba ari umusenyi. Ikiro c'umusenyi nico kiremeye? Ego, nico kiba kiremereye. Ego, hagati y'intara ya Rumonge hamwe na province Rumonge, nico cyatangiye kuza imbere kindi? Muri ivyo okweri vyoshobora kungora gusigura, kubera nk'ubu uca usanga mu mutwe atabiba biriyo, vyonanira, yego. Murabona rero neza twaba tuganira n'abataxi vélo, abantu basanzwe bakora umwuga wo kunguruza abantu n'amakinga. Burya babita abandi? Tunga bose Ruve batazira Kosesi. Kosesi, watangiye no mwuga wo kunguruza abantu kwita ku makinga ajyanye? Je ndakamazemo umwaka kano kazi. Kano kazi kumaze mu mwaka. Ndumva ndiko ndaganira n'abantu benshi, abantu bakunze b'Istar TV, mumva ko mu mataxi benshi tuko turaganira, benshi bakavuga ko bamazemwo umwaka muri uno mwuga. Ari Kosesi gatoye, burya kugira ngo nje muri uno mwuga vyarakoroheye cyane? Byaranyoroheye vraiment, kuko kano kazi mu isanzwe nagatanguye kera, nza ndagendamwo rimwe rimwe kubera ntari bwaronke basikeri yiwanje, cyo gitaba vyagiye birangura, mugabo mariye kuyironka akazi ni nsanzwe ndakamenyereye. Igihe wakora, urumva ko watanguye ukota ikinga, sivyo? Uyikose nko ku munsi washobora kwitangira versement yang mahera angana gute? 1000. Watanga amafaranga 1000, ariko uri kuraraba ku mahera waca nayo n'amahera wa. Nayo mahera wacukuramwo versement kugira ngo utange, ubona vyaroroha cyane kugira ngo ushobore kuronka, kugira ngo nawe ushobore gushika ku ntambwe yo kugura kinga yiwawe, canke nakantu waciye umanza uragenda urafuga uturica kugira ngo ushobore kuronka nawe kinga yiwawe ga kosese? Mu bisanzwe atawe vraiment, uriko urakorera ngaha mw'ibarabara, ntiwovuga ngo nta mahera ari. Amahera araboneka. Kimwe gusa ni usanga abantu dufise agatima nciye amahera menshi kugira ndekure versement, bikangora ati yaba ari gwanje nabika yose, n'ahandi amahera ariyo. Amahera ariyo, ariko kosesi arubatse canke aracyari umusore? Arubatse. Kosesi arubatse, azigiye ingana gute yubatse? Aheze imyaka 5. Haheze imyaka 5. Kosesi, ndumva ko wowe warubatse, munyuma uba mu taxi-vélo, mugabo usanzwe ufise umugore. Ureje kuganira n'abandi bantu n'uwundi mu taxi-vélo yambwiye, Imana yambwiye ati jewe kugira ngo ndonke umukobwa ntwara vyaciye kure, kubera ko kano kazi baradukengera, bavuga ngo turabanira wa taxi-vélo, ngo yaronka ngo yagize ngo arabanira, byarangoye cyane kuronka uwo ushobora gushira mu rugo. Ariko nawe niko ubibonaga, Kosesi? Je kabisa ntivyangoye, kuko umukobwa natwaye twakundanye nciga mu mwaka wa kane, ndagera mu mwaka w'7 tukiri kumwe, ndaheba, we arabandanya, agera mu w'9 aguma ndindiriye, hama twubaka urwacu. Ah, numva we Kosesi wamye uri umunyamitwe kuva kera. Ariko Kosesi, hari abajene benshi bavuga ati kano kazi k'abataxi-vélo karakengeretse, mama nta mahera arimwo, mama bimeze ukumva nyine, ugasanga nyine abantu nyine bagomba kugasuzugura. Nake kajambo babwira ga Kosesi? Kuri ku ciyumviro ciwanje, ndavye kano kazi ibintu kamfasha, uba ufise inguvu zo gukora, kano kazi ntigakengeretse, karimwo amahera. Kimwe gusa bisaba umwete, apana kurambirwa kuvuga ngo ngira nicare hajya mu gatutu. Bisaba yuko uguma urondeza, nta kwicara nandi. Akazi ni keza cyane niko kabisa. Ariko Kosesi, hari ruhande y'intuze ya buno butaxi-vélo, niye hangana ryo wifuza gushika, kwifuza kuzoguma nyine mu taxi-vélo, canke nawe urafise ahandi hantu wifuza ati je vya byose jewe Kosesi ndifuza kuzoshika ahantu? Je kero nipfuza bana ngifise inguvu, ndakeneye gukora kano kazi, nkarondera amabasikeli, nkaza ndasohora abandi baza barankorera nanje, kugira nze ndako nza ndaronka ahandi mu mbavu, yego. Ego, reka ngushime cyane. Ariko mbere yo kurangiza, reka nawe ndisinoga nawe ntakwaje tuno tubazo. Kosesi, hagati y'ikiro cy'umusenyi n'ikiro c'ifu n'ikiro c'amazi, n'icya kiremeye gusumbya ibindi? Nibaza ko ari ikiro cy'umusenyi. Ikiro c'umusenyi kaco kiremeye gusumbya ibindi. Hagati y'intara ya Rumonge hamwe na province ya Rumonge, n'icyayi cyatangiye kuza imbere y'ikindi? Ivyo bintu birasa, jeje ngora gutandukanya, kuko province nkibana n'intara nico kimwe. Reka ngushimire cyane, Kosesi, kuba waduhaye akanya tugashobora kuganira. Ndakuramukije. Ego, naje ndabaramukije. Mumeze neza? Meze neza cyane. Aba bita bande? Twebwe ku izina ryacu dusanzwe, je nitwa Mugisha Edi Frank, uwo benshi mu mwuga wo kunguruza abantu ku makinga bita ku izina rya Robo. Robo. Ego, Robo asanzwe ari imvukira aho ngaho mu ntara Rumonge, canke ashobora kuba ava ahandi hantu? Oya, sindi mvukira aho ngaha mu Rumonge. Jewe nsanzwe mvuka mu ntara ya Rutana, muri komine Bukemba. Ego, Robo, watanguye kano kazi ko kushobora kunguruza abantu kuva ryari? Jewe akazi ko kunguruza abantu nagatanguye muri 2020, ego. 2020, kuvuga ko haheze umwaka ushoboye kukinjiramo? Ego, nari nkivuye ku ishure. Ego, warahejeje ishure? Ego. Ego, Robo, warahejeje ishure, ariko uca wiyumvira gukora mu myuga myinshi isanzwe ihari hano mu Burundi canke ngaha mw'isi yacu, uca wiyumvira ati jewe, haruhande y'ibindi bintu, reka nkore ubutaxi-vélo. Niki catumye wiyumvira gushaka kuja gukora ubutaxi-vélo ga Robo? Icantumye nzokora ubutaxi-vélo ni uko nkivuye ku ishure, ku mvo z'imitahe, nahize ikindi kintu nokora, indi projet nojamwo, nca mpura n'abagenzi benshi tukaganira, bica bituma bambwira ati reka twigire gukora igitaxi-vélo, bica turaza gukora, kandi ubu vraiment umuntu ntagaya, yego. Robo, watanguye gukoresha ikinga yiwawe canke watanguye ukota? Oya, je ntabwo natanguye gukoresha ikinga y'iwanje. Kinga nabanje ndakota, nza ndariha ku ndwi, umuntu ariha 600, yego. Ariko Robo, sinakwajije, burya urubatse canke uracari umusore? Oya, je ndacyari umusore kweli. Uracari umusore. Ariko ga Robo, ariko bisigura ko mugabo ndazi ko ndiko ndakora amaso, ashaka kuba ufise nawe nyene wo muganira nyene. Oya, uwo tuganira. Ariho wo muri kazoza mugabo muravugana. Ariko Robo, kenshi abajene na cyane abana b'abakobwa canke abandi bantu barakunda gusuzugura, bagukengera umwuga w'ubutaxiviro, akavuga ati no taxiviro arabanira, taxiviro no akaye kazi kiwe. Burya birakorohera cyane ku nyene kuronka umukobwa nyene mu muyaga mugihe nawe uri mu taxiviro ga Robo? Ari umukobwa bishatse murayaga kuwo mwuga. Hari benshi batawushima, ariko hari n'abandi bawiyumvamo kandi ari abakobwa. Bamwe mbere baniyumvira ati jewe yaba nari umuhungu nogiye nkagakora. Ariko none Robo, birakora kuronka nko mukundana nyene ukamushaka umusari bien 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 nyene mugihe nyene muri mu taxiviro ga Robo? Ku murongo umuntu yamuronka kimwe gusa, umuntu amuburira umwanya. None wumva nawe umukobwa ataca agira ati none ujya mu atazopfa aronse umwanya wo gushobora kunyagisha, reka nyene sinamwemerera Robo? Nje ndibaze yoba vyiyumvira, niko usanga gusa abantu imitima twitameze kumwe. Yego. Ego, Robo, ni yahe ntangiro wifuza gushika ko hambavu ya buno butaxivero? Urumva ko uriko akora uri mu taxivero no munsi, niho wifuza kuguma canke urafise iyindi hangiro wihaye muri kano kazi kawe? Jewe ihangiro nahe muri kano kazi kanje gitaxivero, nkeneye yuko nahe ihangiro ry'inyuma y'imyaka nk'itatu yuko noba ndi umushoferi nyonga igari, nubwo nzoba ntarayigurira mugo nkeneye ko nzoba ndayifise. Yego. Okay, Robo, reka ngushime cyane kuri kano kanya uduhaye. Ariko Robo, mu kurangiza, ego, uriko uraraba nk'ibiciro mukorera ko na cyane gukura umuntu ngaho kumutambara mutwara mu Rumonge cyangwa mutwara he, n'inguvu namwe mukoresha, ubona ko bihuye canke ubona atakantu ubona ko kaba kagiye guhinyanyirwa cyane? Oya, uko tubibona kweri ibiciro ntibihuriranye, kuko umaze kubona uvanye nk'umuntu ngaho mujana mu Rumonge ku 500, umuntu arakwiye kuduza akagera nko ku 800. Mu kumuvana ngaho umuntu amujana mu Makombe akaraba akageza nko ku 400, niho usanga akazi ko gakoreka neza. Ariko Robo, urumva ko nawe abanyagihugu boba bariko baragira mutaba muriko murega no ngaho harimwo no kubafasha abanyagihugu Robo, kuko nawe abanyagihugu namwe muba muriko murabakanamiza umukanda mu ndaga Robo. Oya, ntibiva kuri twebwe, ahubwo biva ku biciro vy'ivyuma vy'amakenga vyaduze. Nk'ubu ivyuma uko vyahora bigurwa siko bimeze, bigaca bitumwa rero irasi yose iguma iduga, natwe inguvu dukoresha tuzikora twabanje gufungura, rero bigaca bituma umenga natwe twaduza ibiciro. Ego, Robo, mu kurangiza, reka nkwaze kano kabazo, tuno tubazo na kamwe turagana n'abandi. Burya Robo, hagati y'ikiro cy'inuze cy'umusenyi n'ikiro c'ifamo n'ikiro c'amazi, ni kintu cyemeye gusumbya ibindi? Ni ikiro c'umusenyi. Nico kiremeye gusumbya ikiro c'ifu n'ikiro c'inuze? Eh. Eka, abakozi ba TV, reka ndabashimiye cyane mwe mwariko muratwumviriza. Reka ngushimire wowe umaze kugira subscribe, nkwibutsa wowe utarikora ngo ikore bwanzu wame kwikana ibwanzu byose uca kuri Jiza TV. Mwari kumwe nanje Reve Phantom kuri microphone, nyuma ya kamera mukaba muri kumwe na Nobel Afredi. Reka mushimire nkubwira ni ciao ciao, bye bye.